وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك. Иштта бан ма бу и керста нах, шаьш керстаналла дина болу, я хьо чувалла лууш, я хьо вен лууш, я хьо хьайн махках араваккха лууш. Массо а хенахь даиманна керста наха лелош долу хӀума ду иза. Масала, ну, ФирӀавнас муха боху: «ذروني أقتل موسى وليدع ربه». Ӏадвитийша со, боху цо. Я пурба лойша шена, шена цаьргара пурба дезаш санна. Муса вен воллу ша. ХӀунда воьду цо иза? «إني أخاف أن يبدل دينكم», ша кхоьру цо, боху цо, шу дин цо хийцар. Цхьа галдаьлла хӀума дохьуш виъна ву, боху цо. «أو أن يظهر في الأرض الفساد», я латтана тӀехь бохам бан кхоьру цо ша. ХӀун бохам бу иза? ХӀара Дела вац аьлла, бакъволу Дела ву аларна. ТӀаккха наха хьо Дела вац алар дӀа а бевлла, бакъволу Дела аьлча, АллахӀ цара тӀелацарна, цуьнах ийман дилларна. Иза ФирӀавнас бохам бу боху. Таханлерчу дийнахь даиман ду иза. Бакъдерг диъча, и стаг бохам беш хуьлу. Бакъдерг дуьйцуш валахь, и стаг бохам беш хуьлу. А, хьо зуламхо ву, хьо чувалла веза, хьо вен веза, я хьо махках ваккха веза олу. Таханлерчу дийнахь даиман керста наха лелош ду иза. Бакъдерг лелош верг, бакъдерг дуьйцуш верг, иза я чувуллу цара, я и воь цара, я и махках воккху цара. И цуьнга бакъдерг дуьйцуьйтуш Ӏаш ца хуьлуш. Цуьнан бакъдерг ца дуьйцуш, шайна кхиъначул тӀаьхьа цо хӀун дуьйцу, шаьш тӀех кхиъначул тӀаьхьа цо хӀун дуьйцу, цара иза я чувуллу, я воь, я махках воккху. Царах цхьа а ца деш уьш хуьлуш бац.